Kasper? Ha? Ullumi takussagaluarpat. Aportissuarama bussinik. Ajo. Qanorlia. Masuki. Pisooruttorlunga aportikkama. Assaaliaas qanoq iliorpimmi? Eqqaamanngisara. Taamagaat pisuna ilersimassaaq. Naamik, qangali-una taanna. Ataasiaannaq. Qanorluunniit. Eqqaamaviuk illit klatreravit? Eqqaamaviuk illit klatreravit? Ataasiaannaruma taanna. Aamma illarnanngilaq. Naa, suli illarnarpoq. Qaa. Tusaviuk? Aliortuarniarsarilermalli. Soorlu taamani taaskia takugakku. Aammami illit suunngitsuarsuarmik qimaanikuuvutit. Suna piviup? Saaviuk? Anoriuna. Ammaannakkit. Yes. Tamarpasik. Sip. Aamma. Anneruna. Anneq. Uatsinni kisiaminneq. Aap.